komponen ini jarang sekali diperhatikan. Kapan terakhir kali Anda melakukan kuras tangki mobil? Atau jangan-jangan tidak pernah? Seiring dan sering kalinya pemilik mobil memakai bahan bakar yang kualitasnya kurang bagus, bisa menjadi kotor karena endapan lumpur. Nah, kalau filter full pump sudah tidak mampu menyaring kotoran dan endapan masuk ke dalam sistem suplai bahan bakar, maka akan menyumbat injektor yang imbasnya performa menurun dan BBM terbuang sia-sia. Untuk mencegah masalah itu terjadi, alangkah baiknya merawat daripada memperbaiki dengan menguras tangki BBM. Yuk buruan booking mumpung ada promo kuras tangki BBM dan cleaning full pump di Bengkel Tomo. Bengkel Tomo, bengkel pilihan orang cerdas.